המצם מלוכה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מרמזירים לנשמות ששת מיליוני היהודים חללי השואה ובתוכם למעלה ממיליון ילדים ותינוקות שלא טעמו טעם חטא שנהרגו שנשחטו שנשרפו ושנספו בידי המרצחים הנאצים ועוזריהם משאר העמים בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצירו יצירו החיים את נשמתם אדוני ונחלתם וינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר